Welcome for this special tutorial video how to paint the Sphinx Acolyte from Batman by Monolith. This miniatures board game will be launched in February by the Monolith team. Bienvenue à tous pour cette vidéo un peu spéciale de peinture de l'homme de main du Sphinx. Du jeu Batman, le jeu de plateau avec figurines qui sera lancé en février par toute l'équipe de Monolith. Bonne vidéo et bonne peinture. Bonjour à tous pour cette vidéo. Bonjour à tous. Pour cette vidéo un peu spéciale puisque on va peindre un espèce d'acolyte de l'homme mystère. Donc le Sphinx en prévision du Kickstarter Conan, j'allais dire, mince, Batman qui arrive en février. So hello everyone and welcome for this special tutorial. It's about Batman miniatures from the gang of the Sphinx, a bad guy from Gotham. So, donc je vais commencer par baser la figurine avec du Motley Closes. So I start to base miniatures with this color. The name is strange, so. We put a gray primer because it's more easy for us to see the miniatures. So for the first step, we are just going to put all the basic color. A big part will be in green, like that, and another part will be in flesh for the head, for example, and in brown for some other clothes. Je vais passer le vert en deux temps, certainement, simplement parce que ce vert-là, j'ai décidé de prendre un vert plutôt clair. Et forcément, étant donné qu'il est clair, le vert n'est pas forcément très couvrant. Donc voilà, c'est une des spécificités de la gamme Army Painter. C'est une des raisons pour laquelle je l'utilise au passage. Donc voilà. Donc là, je vais vous laisser. Puis je vais continuer tranquillement à baser mon vert, comme je disais, avec une première couche, puis avec une deuxième couche. So the color is dry, so now I'm going to put some dirt spatter on the boots and some barbarian flesh on the flesh. Donc maintenant, je vais, une fois que c'est sec, je vais tout simplement venir avec un petit peu de barbarian flesh et un petit peu de marron dirt spatter. Donc je vais utiliser le barbarian flesh pour la peau et le marron pour les boots et la zone. Certainement que je vais aussi l'utiliser pour tout ce qui est ceinture et tout ça. Donc là c'est juste pour vous montrer un petit peu le taux de dilution. So I just show you some of this step just to show you the dilution. Pour les couches de base, je cherche pas forcément à avoir une dilution très importante. I don't dilute too much when I put my basic colors. Makes the same with
the flesh. Je fais pareil pour la peau. Il me faudra évidemment 2 passages parce que la peinture est beaucoup moins couvrante pour ce qui est de la peau. So I put a little bit more black on the base and some brown on this hair. Donc j'ai juste fait le pourtour au noir du socle et basé au marron les cheveux. Et maintenant en fait à l'aide de soft tone, je vais passer un petit peu sur toute la figurine pour poser les premières ombres. So now with soft tone ink, I'm going to put some shadow everywhere on the miniatures. That's going to help me to put my light and my shadow on the miniatures. So I'm going to paint only the parts who take the more light. Je vais commencer à attaquer la peinture des zones de plus forte lumière. Je n'attends pas forcément que l'encre ait fini de sécher dans les creux les plus profonds, dans la mesure où je ne vais pas venir peindre sur ces zones-là. Donc voilà. I come back with Moodly closes, so the basic colors, just to put a little bit more on the parts. We'll take the more the highlight. Now I come with the jungle green to put a little bit more light on some parts. Je vais passer du coup une couche supplémentaire d'éclaircie sur mon verre, directement avec le verre jungle. Donc je vais pas forcément chercher à beaucoup le diluer et je vais vraiment le passer en couche assez épaisse, mais que je vais pousser vraiment dans la direction de ma lumière. I'm going to put the jungle green, and I don't need to dilute too much because the color is directly ready to make some highlight. So just perfect like that. Ensuite, je mélange du coup les 2 couleurs qui vont servir à éclaircir pour créer mes dégradés et mes transitions entre les 2 couleurs distinctes. I'm going to add a little bit more
Arid Earth into my flesh color to push a little bit more highlight. Just before that, I just put some of my basic color on just some few parts to create my first highlight. Donc là en fait je repasse tranquillement et légèrement avec ma couleur de base de peau pour créer mes premiers éclaircies, étant donné que ma peau avait déjà pris une encre, ça l'a légèrement assombri. My second and last highlight is done with a little bit Arid Earth mix with my Barbarian Flesh. Donc le second et dernier éclairci en fait que je vais faire sur la peau sera constitué d'une part d'Arid Earth et de Barbarian Flesh. Pour finir d'éclaircir le vert. For my last highlight on the green, I'm just going to put a little bit more Arid Earth into my green, and I put some highlights. Very diluted painter, but no, very diluted color into the boots. Et voilà pour cet homme de main de l'homme mystère, l'homme sphinx. So here we are for this Ganger from the Sphinx. I'm just going to put a little bit more highlight on the base with white color on the front of the base. I come back, donc je reviens avec un peu d'Angel Green pour assombrir un petit peu mon vert. I come back with my Angel Green to push more shadow in my green. Il faut toujours préserver ces zones de lumière. You need to always preserve your lighting zone.
and I put this green between my shadow and my first highlight. Je reviens un petit peu sur les dernières étapes d'éclaircissement avec un petit peu de Arid Earth que je vais venir vraiment tapoter uniquement sur les petits points de lumière. So I come back with a little bit of Arid Earth color only on some very small points of highlight. I come back with a little bit of angel green in the question mark to create better volume in this symbol. Je reviens donc avec du angel green dans le point d'interrogation de la figurine pour donner un petit peu plus de volume à cette partie. Thanks everyone to see my tutorial video and don't hesitate to subscribe to my YouTube channel. Merci à tous d'avoir suivi cette vidéo et n'hésitez surtout pas à vous abonner à ma chaîne YouTube et je vous dis à bientôt pour plus de tutoriaux.